Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче, паллах, кашни ялпа хуларах вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунӑ салтаксене, тылра хӑйсен сывлӑхне шеллемесӗр ӗҫленисене аса илӗҫ, хисеплӗ ветерансене ятран чыслӗҫ. Республикӑри тӗп ӗҫсем яланхиллех Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра тата Ҫӗнтерӳ паркӗнче пулса иртӗҫ. Паян тӗп хулара Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленнин тӗп саманчӗ пулса иртрӗ. Салтак тумӗ тӑхӑннӑ ҫынсем, ҫар кӑралӗпе автомобильсем, ытти техника. Ҫакӑ вӑл майӑн 9-мӗшӗнче Хӗрлӗ лапамра иртекен парадӑн пӗр пайӗ кӑна-ха. Чӑваш Енри ҫар комиссарӗ Александр Макрушин калашле, вӗренӳсӗр ҫапӑҫӑва кӗреймӗн. Кунта та ҫавнашкал. Халӑх умне тухиччен темиҫе хут та репетици ирттерме тивет. Иртнӗ ҫулхи пекех кӑҫал та техника виҫе тӗрли пулӗ. Хаяр ҫапӑҫура тӑшмана ҫунтарнисен йышши, калӑпӑр, «Катюшӑсем», совет саманинчи ҫар хатӗрӗсем тата хальхи техника. Сӑмах май, Чӑваш Енре ҫар машинисем чылай кӑлараҫҫӗ. Ҫӗмӗрлери завод калӑплакан техникӑна нумай ҫӗрте ӑнӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Легкие легких орудий и минометов и даже для стационарной установки некоторых видов вооружений. Аслисемпе пӗрле уява ҫамрӑксем те хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кадет корпусӗнче вӗренекенсем кӑҫал ҫакнашкал яваплӑ ӗҫе пӗрремӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Хӗрлӗ лапамри уяв 12 сехетре пуҫланать. Ҫӗнтерӳ кунне Шупашкарта епле уявланине наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартать.